Mga ordinance dila sa may mga traffic discipline. There were a few declarations for traffic discipline zones in Iloilo City. Our intention for passing this coming ordinance inadiho natin subong is to define gid anong implications maging once kin declare siya as traffic discipline zone, no? So the paghambal nga traffic discipline zone, for instance in Benigno Aquino Avenue, anong implikasyon sa mga pasahero, anong implikasyon sa driver, sa implikasyon sa mga nagatalabok. So dapat maklaro ina. In our plan, we're looking at medyo mas striktong implementation sa mga local ordinances. In fact, mas taas nga penalties. Kung diri sa India traffic discipline zone, magtabok ka basi ang penalty mo muni or kolorum ka, pero kung dito ka madakpan, mas strikto. So our goal is really to create this traffic discipline zone hindi as areas nga ginapinahan ka, but areas where you will learn. No, you will learn what it is to have discipline in a community where our roads are very limited and everybody needs to use it. So kung makaiota na da and ma-define ta na da and makatuon ng mga tao sa disiplina sa ining areas, amo man na expect na magwa sila sa iban nga hindi choke points, masunod sila sa gihapon, matabok sa saktong nga lugar, mapapanaog pasero kag papasakay pasero sa saktong nga lugar, mapark sa saktong nga lugar. So these are things that we'd like to do and emphasize in our traffic discipline zones. No? So it's a proposed ordinance we're crafting at the moment. So ang pag-declare sang diversion road before nga traffic discipline zone, why ito siya sa ordinance na nag-open? I think it's as a mere declaration do ginapabalo. It's an announcement to people nga dapat disiplinado kita sa mga areas nga ini. Pero implications in terms of legislation do wala, no? But wala changes in terms of karon kung nag-violate ko sa traffic discipline zone, ano kinalain sa pag-violate ko sa iban. So it appears nga similar. So kung dakop ka nga kolorum sa ordinary streets, for instance, nga tricycle ka, kagindakop ka sa traffic discipline zone, you'll still be facing the same penalties. So but that's why we wanted to make this traffic discipline zone pang area gid nga disiplinahon gid tanan, no? In fact, we're looking at it nga hindi lang ang commuters, pasahero, kundi pati man ang aton enforcers, no? So kaya gamanihar sa trapiko sa traffic discipline zone, dapat mas kabalo ka, mas stricto ka, kag may liabilidad ka kung magpabaya ka or wala ka gatrabaho, no? So in the same manner, we're trying to instill discipline to our people and to our commuters and drivers, the same way also for aton enforcers sa traffic discipline zone nga gina-foresee naton. But for the moment, it appears nga outside the declaration, wala changes. Maybe kung may ara man, mas ginapabutangan tao, mas ginabutangan signages, no? Amo na siguro, and I think that's also very applicable to traffic discipline zones. So iyo pilot naton ini councilor ang traffic discipline zone sa isa lang ka area, or once nga magpasa ng aton nga ordinansa, it will be implemented sa Iloilo City? Guaya, i-define na natin ang traffic discipline zones. No? Kung ano gid man na ang implikasyon na ano mga matabo, kung amo nang ang area gin-declare sina. Then at every stage, for instance, because we're working on choke points, for example, ma-finalize na ang isa ka area, for example, diri sa may Capitol or dito sa may Molo or dito sa may tagbak nga mong gimpang-una naton, then automatic ma-declare siya as traffic discipline zone. Then the ordinance apply specifically to these areas na. No? And we're working at choke points simultaneously. So we're happy nga go amat-amat siya dulungan na nakabaton ako sang a certain number of of choke points na gin-address for endorsement sa City Council. So we're discussing that soon. And we're also gonna meet with the mayor on Monday, mayra pag improvements on the use of apps and AIs, application and AIs for data gathering sa mga zones gani. So it will also increase our pace in terms of finally resolving these areas. Di na siya ang mga areas initially ka? Amo tong mga choke points yung ipang-discuss naton nagligad, amo ni mga areas nga masami dira ga katrapika ng mga intersections. No? So there were, I think, at the very beginning around 32 or 34, then nagsaka sa 40 plus. No? So amo nang ginatrabaho sa aton city planning kag traffic planner nga ginpasulod. Ang in launch namon nga ipabalo man namon sa inyo nga app soon, mas next week kay ma-meeting pa with the mayor. Ang challenges sang traffic planning lang usually is data gathering. So ang gakatabo na nagakwa kita numerators nga gatindog sa mga intersection kagatali kung pila ka salakyan nagalaagi. Pero with this app that we're using, it's called the Traffic IMAP.
which we will introduce in the opportune time. Mas mapadasing siya and masapos hindi na yaklan gid magmano-mano isip sa mga salakyan, because that data is important para hindi trial and error ang aton ginobra sa mga choke points. Hindi nga go personal agenda ang ginambal, dapat diri ligwa, diri one way, diri kisa may ara mo na kay imo na gyan gusto mo maligwahan, no, pero iniya we will really tackle it based on the data available yung makuha natin. So naghimo sa sila nga app. It's a partnership with a local investor nga nagsulod diri, and may amo na sila nga mga so sige lang, hindi ko man ma-fully reveal, kaya I would like we will be presenting to the mayor, and kung aprobahan sa alkalde, she will be the one who will call on you and tell you about it more. Councilor, sa merging sang aton. Duway na ito nagtakol to sa ngambal mga nagkakarira o magiban to? Daw mo na to siya. Amo na to sa traffic discipline zone. Abang ko. Reaction naman ka paano doon. Sa nagkakarira? Ati mga tarantado gid naman may ako reaction bi. Ang mga dalanon naton may mga speed limit dapat sundon nyo. Kailan tawa bala anong ma-achieve nyo sa pagkarera dira. Duway man pabugal, wala man award kung mag-una ka muda, no, bragging rights kamo man lang duwa. Ultimately you're increasing the risk sa mga sa mga salakyan nga iban, sa mga commuters nga iban, and to yourselves, no. Disgrasya gani ang apat ruida, ang duwa pa nga nagahuro-huro kagapalumba, no. So we call on the agencies on enforcement to really determine kung sino ni ang mga involvado and be brought to answer for their liabilities, no. They have violated a lot of local laws and traffic ordinances, even on the national level, speed limits, reckless driving, and many others, no. So patungan nato na we make sure nga hindi makapagusto ang mga tao nga magururo lang sa aton mga dalanon, no. So we're trying to make sure nga safe ang aton dalanon, pero kung ang mga tao gaobra sa mga muni, I saw it in broad daylight, no, ang video. So amo pa na mga busy streets naton, no excuse for that, no. Dapat madakpan kag mapasabat sila sang ila ginumbra. So tanan kini councilor nga mga naga-drug race kiti ang baltudo every night. Oo. Amo lang to nakita tate, daylight pa to ganing nakita tayo sa video eh. Kung matuod nga sa gabi na there should be operations to that effect, no. And I trust nga aton LTO. I will call also on our PNP and maybe our traffic enforcers on the ground to assist. I think inaulat na nila ng magalinda aton mga enforcers, kay tikisa ang duty hours naton hindi na sila mapaaga dira, hasta na sila mga I think 9 or 10 sa ila shifting. Siguro mo nang inaulat nila, but and maybe we also ask the help of the barangay officials, kay may mga CCTVs, I'm sure they can help us identify them. Kaya kung makita nila, makapalagyo sila, makalusot sila, padayuno nila ini. So I hope, hindi nyo na pagulaton, butangan ta, humps ang highway naton. Hindi man nami, no, pero dapat mo na. So, and for the rest ng kaplanos, please don't do it. Please don't do it, no, for your safety and for others as well. Councilor, ikaw ang ma-lead sa ad hoc committee, no, sa pag-merge again sa TTMO pag PSTMO. So, mahuwan nato ni Councilor start ang merging liwat sa two offices. Ang start ang discussions on the merging, no, na hindi ang merging. So, not yet na merging. So, we were tasked to study this proposed ordinance. Gin-express ko man kagina nga parte ako sa council na nagsuporta man sa hagna nga sipakon to ang PSTMO sa TTMO kag sa POSMO. Primarily because the responsibilities for the two are very extensive and kadamo sa mga responsibilidad. Especially the traffic, no. So gusto ta may isa nga nagatutok sa traffic. Tapos may opisina man gatutok sa public safety. And it became apparent nga although sometimes nag-intersect ang ila trabaho, pero dapat may nakatutok kay samtang nagamanihar sa trapiko, there are other public safety considerations nga dapat man i-address, no.
including ang mga kandor na sa posmo, ang mga nagabalabag sa dalan, ang mga encroachments. These are very important rules that they have to play. Ang mga esplanade nga di kadamo sa mga insidente dira, no, these are roles that are under their responsibilities, no. So be that as it may, since parte kami sa council nga nag-decide nga si Pakon, the burden now from the proponents, be it the office of the city mayor or the TTMO head and POSMO head, nga gusto nila mag-merge, sila dapat mag-overcome sa burden nga ang nakita namon nga yung kasugtan sa una, i-overcome anay nila kag ipaintindihan ano mangin benepisyo subong nga dunganon na, no. So anyway, for I think I have base may mga changes sila sa personnel, no, pero kung lang tawon mo sa akon ang versatility sa aton alkalde ara tani kay maka-assign siya different person sa TTMO, different person sa POSMO. Kung gusto niya nga mag-isa sila, isa ka head on both, pwede man na, just like what's happening now. So I guess the burden is on that, no, nga gusto naman makita kung ano gid ni kag ano makabenepisyo, paano makabenepisyo ni nga ang nalaparan, kita naman nga malapad nga responsibilidad ginto nga ibalik natin sa malapad nga responsibilidad, no. So again, it will lead down to the questions of capacity to handle both, efficiency, no, kay ti imbes nga duwang nagatutok nga opisina subong isa na lang, and third, budget, no, knowing merge mo, will there be changes, will there be additional personnel, so and the structure itself gusto na makita. So not prejudging it, but mula na ba the burden was on them to prove nga hindi na nga ang mga naintindihan namon nga mga rationally sa una mas kailangan emerge mo. Ang main reason na pagwa na si Mayor Councilor na some the main reason gud nga ag-emerge liwat ang duha ka office is because nga may mga para maka-regularize kita Councilor ng mga traffic enforcers, mga enforcers natin ang ma-regularize ang main reason gud according previously sa mga post mayor. Why not? No, it's always I support the regularization of some of our traffic enforcers, no. Kay damo implications na una kung dugay na sila sa trabaho kag damo na training na agyan. No, right time naman we have had a lot of them nga 20 years nag-retire lang, wala benefits kay hindi sila regular, no. So kung may muna nga possibility, we'll look into that. Pero again, the question, ang regularization nag-dependent sa pag-merge or pwede na sila regularize without even merging it, no? So again, that question must be answered. So not to prejudge, kasi sa committee, isa ad hoc level will discuss that. Ano kalawig, Councilor, ang discussion sila? Will depend on them, no? So kung matupa na sa amon officially ang referral, kay there's a referral pagid nga letter ginhalin sa SP sina, we'll immediately call the meeting. So maybe next week patawag na namon, no? And we'll see how many hearings we need. Kaya katabok is may mga discussions that will come out and ma-realize nga kulang pa sa data and we need more data. So, yeah. Actually, ikaw ang chairman sa public order, no? Public safety, yeah. Oo. Part of the police matters. May guba subong natin na public orders because may mga kabataan nga involved sa krimen, kaya na may apat naman ito na involved sa bilaw, nag-siphon sa gasolina sa motor. Anong mahimo natin siya Councilor? Enforcement, no? Although hindi na siya katrabaho sa legislative. Basically, kung may mga incident nga importante gid nga on top of the situation, ang aton mga kapulisan, ang aton mga barangay officials, no? We have to strengthen institutions, the family, the school. In the previous privilege speeches natin yung gindiliher na raised na ni, no? The strengthening of the BCPC, the strengthening of the Child Protection Committee under the schools. Nga kung una-una kailangan madakpan sila, then proper intervention will be given to them. And ultimately, ang mga institution kung di sila gina-refer, magtrabaho sang seksakto, no? Sa social welfare, will come up with their version and intervention proceedings and many others, no?